This is Asha Bash representing for Sandy and Bones. The people dem just tune in. Up top S&B family, when I deh pon it, done know seh a so mi greet my subscriber dem, yuh see it. Big up everybody who seh genocide. Although wi nuh seh no side round a dis. Yeah man, it's a good look. Masicka deh pon di Instagram live. Yuh done know him a chat bout new music, yuh see it, whole heap a collab, album fi forward and throwback music. It's a good look fi artist as well, him a seh still, yuh see it. Just want unu check out da Instagram live yah. And memba fi like, comment and share and subscribe. I'm out. Big up unu self. Right. So unu just gwaan look out fi it. Don't worry yourself. Forward, yuh see mi? Yuh know badness go. Big up my bad friend dem, yuh know di ting already. Yuh know it go. Swamp. I mean. So yuh just gwaan look out, man. New music a forward, album a forward, yuh see mi? Probably about 15, 16 tracks, yuh know what I mean? Story part three and dem ting, yuh see mi? So bad collab fi show up on it too, yuh know what I mean? Everything basically 95, 99, 100% finished, so just date and timing and some few pencil out, yuh know what I mean? Yeah. So this is it. Is it? Free up di place, yuh know, dat dem fi do so people dem can run up back inna di street and have some party and all a bumboclaat vibe, yuh know what I mean? Free up di place. Yuh see vibe? Yeah, man, yuh know something. Done know mi haffi always big up real day one genocide fans dem. A weh unu deh? From dem time, yuh know di ting already. See, yuh know wi sing di realest ting deh. Yuh see mi? Yeah. Never drop farm from inna business to now, yuh see it? Never, ever. Always a keep di ting 100. Yuh see mi a seh? Dem know it go already. Just that dem can't program mi, yuh know what I mean? Yeah, genocide ting different, yuh see vibe? Whole heap a ting, whole heap a new music. One album, yuh see? So just look out fi dat. Yeah, from dem time deh, yuh know, from Sad Dog, yuh know. Yeah. But peeps, yuh know, just gwaan tek care a yuhself inna di pandemic and turn up yuh hustle, yuh know, just double up on yuh hustle. A deh so it deh. When yuh nah mek no money, it nuh mek no sense, yuh see. Tek care a yuh family. A deh so it deh. Yuh see mi a seh, try keep safe and put in some work. Yuh know, genocide always about di bread, about di work, uplifting yuhself. A deh so my ting deh. Yuh see mi a seh, yeah, yuh nah talk money, better yuh don't chat to mi. See it? Yuh nah try come up wid something fi build yuhself. Yuh see mi a seh, new ways of how wi can lef from di position weh wi deh into a different position. Yuh see mi? Always a pree forward. If yuh nah pree forward, suck yuh mother. Yeah, straight up. If yuh nah pree progress, bwoy, suck yuh mother. So if yuh nuh waan work fi yuh money and a watch man pocket, yuh know di rest. See it? Big up every hustler. A hustler, hustler anywhere wi deh. See vibe? Yeah, bwoy, yuh fi know dat. Yuh see mi? Di real hustlers dem too. See, dem people dem represent for. Females dem a hustle, di thugs dem a hustle. See vibe? So unu just look out fi album. Look out fi ting dem. Yuh see mi? Never stop work, never stop work. Yuh see? One side to di landslide, yuh hear dat? Never change. See, some bwoy nuh waan hustle, man. Yuh have some bwoy waan man mind dem. Yuh see mi? Yeah. Yuh have And some bwoy seh bredda feel like a fi him. A who him? Hustlers represent for. Dig it, dat wi know bout. Anyway, food deh. From di food clean and di food straight. Yuh know what I mean? Genocide need it. So yuh know it go. Just haffi open up yuh eye dem. Turn up di hustle. Yuh see it? Dis wi born fi di music. So wi a do it, yuh hear dat? I mean, yeah man, yuh have some bwoy waan watch yuh pocket. Yuh know what I mean? Yeah, no matter weh yuh do fi dem, yuh cyaan do enough. Yuh get weh mi a seh? A so life set up so. More time yuh have people and things a weigh yuh down, yuh haffi cut off dem pussy dem. Yuh see it? Yuh haffi know dat inna life. Reach a next level of elevation deh. More time yuh have some things a weigh yuh down, yuh haffi let dem go. Put in di work. Never, never forget weh mek yuh reach a it so. Yuh see it? Yeah, just deh so. Hard work. Always hard work and dedication. 438. See mi a seh? Yuh know di thing already. Yuh know di badness. Big up di whole Swamp. Yuh know it go. Look out fi di album. Now wi deh just a chill. Yuh know what I mean? So yuh seh yuh waan seh something to yuh fans dem? No, thank you. Yuh know wi deh inna di Swamp, yuh know. Yuh know what I mean? Whole heap a music pon di album. Work di way. All a di hustler dem out deh, Genocide rate unu. And yuh know mi always a go tell unu dat whether unu cut grass or sell bag juice, as long as unu nah beg a bwoy nothing, as long as nobody nah style unu fi nothing, as long as a dem people dem rate, yuh know what I mean? People weh hold out. More time unu a watch di world and a compare unu life and a get distracted by materialistic things. Big up di real hustler dem weh a tek dem time fi mek di money. Slow progress is better than no progress. See mi a seh? Yeah man, realest way. So yuh know di thing. Yuh know what I mean? Hustler, hustler. Inna any condition, any situation. Yuh see dat? Yeah. Know di thing already.